tu ima jutro na tym webinarium puścio. Dobrze, to je może od tego zacznę. Witam bardzo serdecznie, jak sądza profesora, nasi głędny wiksigłe znawca tematu dziecygłe i śmierce, można powiedzieć, a my, dzieci internetery są tyma myłyma, one nie mają tego przekazu, ja ci je, nawet kam ja doma, ci daje braudzyle przy płegrzebach, jak my przeziwele wieldzi płest, chłedzyle na drodze ksiziewy, no i czasa dla nich to je jedyny taci zetkniący w szkole, ale soblewie tyś przy ućbie się pszczygłe języka. I teraz bym prosa księdza profesora o taci słowo na ten temat dla naszych szkolnych, jak to je wyźny tyś edukacja dla tych dzieci. Ja się na chowaniu dzieci nie znaję wcale, ani dzieci nie mam, ani wnuków, ale ja myślę, że w Polsce chce nam pokazać do przodka, że człowiek biedny zrzyza czymś wici. Jak je bez dzieca ma zacząć lekcja, to ja by rzekł, temoś taci smartfon, temoś komputer, temoś taki piękny, modny ruchna, te dobrze hiesi, jeśli wygodno w budynku, mamy to auto, jak i ferie, wakacje, ale jedne nama je małe. Człowiek jest taką istotą, takim istnieniem, co nigdy nie ma dość. I rzekle by coś o starych ledzach, tak jak mój tat, 102 niedziele temu umarł, 95 lat, i on się nażył, on się nacierpił, on się ciężko narobił, ale już tak pół roku temu, później obyś nie umierł, on biedne czytał, on biedne zapitu, był ciekawy, zdrzał tam coś, ale jakiemu przewiózł głosca, albo niedziela, to on zaraz czytał, to on zaraz mnie pitu, ciekawy świata. Człowiek to jest taka istota, co jest transcendentne, jak my żyjemy w teologii, to znaczy, że ta ziemia jego nie zaspokoi, ten świat nie zamówi, żeby desza mojego dziecka, czy starego człowieka nafulować szczęście. My jesteśmy stworzeni dla Boga, dla czegoś nieskończonego i do miło te, co nie znaje żadnych graniców. I bez to w Polsce by nie chodziło o to, żeby my sobie rzekli, dobra, pielec, nie da jod, nie da wąków, czekoladę, smaczków, siłku, wigłedę, on da sam martwił, on da sobie coś odmówił. Nie, to wszystko ma bez doty, żeby człowiek sałedem i bez to mamy ja ci płysty od telewizora, od komputera, od smartfona, od rozmaitych grów sobie zrobić, żeby moja Dasia się mogła uspokoić, żeby moje myśli były, żeby rzekł, spokojny, taki ułożony i żeby ja sam mógł, czy ja mam 5 lat, czy 95, co mógł rzec, no jo, ale kim ja jem i dla kogo jeżdżę. Dzieci zapytają, a komu ja mam tak uciec, aby starać, z tego i tak nic nie widzę, oni nie widzą cweku, oni nie znają tego, co my znajemy, że jak człowiek się uczy i to osobne wydlosy, a to, co zbiegnie, no insze. Ale mieć w Polsce serce i myśl i desza zwrócony na Jezusa. I teraz jak to zrobić, to ja nie wiem, ale no gdzie to by było wzdąc wycieczka zrobić, jechać na Kalwarię Wejrowską, ojców poprosić, żeby oni na modele klucza, bo żeby jeden z nich
na mały powiodu i ty idź i samydlec i klekać i śpiewać. To jest najlepsza recepta, żeby nasi mali na siebie mieli taki, mogli doświadczyć, co tak, dotknąć, widzieć, kleknąć, zapomydleć, pomyśleć o tym, że w życiu je krzyż, nieraz je bardzo ciężko, ale jak to miłuje, jak to kłecho, ten wie, że to wszystko jest bardzo wiele wart i nawet jakby to mnie jaźwicy miały jakąś stację i da, tu stoił, to robił, tu służył, nie mogła odpuścić, nie mogła wybaczyć, nie mogła poceszyć, nie mogła pomóc, nie mogła łeb darować, nie mogła przekimś. O, jaki to było piękny, jaki to jest wnet trzeniezyle, jaki był jakumy. Dolezę na dotatka, jo, i wzą z piątku na sobotę ta służba kolniego, tam kolniego spełni i na niego pilowu, jo, i jakie przejechał tu nazet, te osoby, to pewne były ostatni raz, jak te statą sobie różańc zmówił, jak to se z nim każda pogodu, jo, tam tabletka mu na spanie dał, bo on nie mógł spać i w nocy, i w dzień, a nieraz go coś bolało. Jo, on wiedział, że to i takie pomału do końca. I teraz przy nim bec. Jaki to było dla mnie szczęście, jak tydzień później szwagier dzwoni, dziadek je tak skłonony. Aha, ty dobry Jezu, ale ja sobie myślę, gdyby te nie był rachunek i z tego piątku na sobotę kolniego nie był, to tebe był biedniejszy. Bo miłota i to becji z kimś, kto cierpi, kto żyje, kto umiera, komu widzę lechłe, to jest najpiękniejszy w życiu. Nie mogę wiele pomóc, od śmierci ojca nie wybawił, ale pora godzin przy nim był, z nim modlił, na niego zdrzał. No i taci, to znama je, i bez to ten płest, ja myślałem o tym płestce. Płestcu zaczynał od wialdzi płestu, to było w VI wieku. Przez te pierwsze 400-500 lat nie było wcale wialdziego płestu, ale było taci przygotowani do jazdy, do Wielkanocy. A oni wprowadzali ten wialdzi płest, żeby zrobić formację, żeby uciec, żeby przerechtować kandydatów do chrztu. I żeby ci ledze przez 7 niedziel, dzień w dzień, albo co drugi dzień, płedzili na katecheza, na modlitwa, w tajemni, to zagodały, katechumenat. O, i 10 dnia, żeby my mieli księdze doma katechumenat, ty wspólny od religii wcale by nie był potrzebny. Ale my nie mamy. I to zdrzy za tym, że my nie będziemy mieli. Ale może kto cały budzi i zacznie ze swoim. Ja myślę, szczególnie jakby to wszystko miało ręce i nogi, by mógł wziąć na stację, na tę stację jechać ze swoimi uczniami do Sionowa i Łebinc, bo tam nie jest dalek ani wysok. To są spokojnie sobie pomydleć, sobie zaśpiewać i ma dać tym, a starsi mały sobie co i czytają jako pieśnia i się z nimi mydleć. Do końca życia go oni będą pamiętali. Nie to, co my im rzekli, ale to, co oni przeżyli, to, co oni dotkli, to, co oni widzieli. Taci my jesteśmy, taci glele we wszyscy jesteśmy i bez to dla mnie na pogrzebie czy w Płysce też jedne to były taki na tych stacjach. I jak ja był też na starsi, to na Kalwaria, albo na Łatwust Trójce, albo na Wialdzie Piątkni. Ja nie pamiętam, żebym do miasta na stację Wialdzie Piątki jechali banem i ty, żebyśmy tam chodzili i śpiewali. Ale przed wniebowstąpieniem i na Trójce, to ja był kawalera, długo ja nim nie był.
19 lat się do seminarium. Ale pora razy ja był widzony i śpiewał, z tym śpiewał, kama z tym głowa materii, ich i nie ma. Teraz westele do spraw Franciszkanie i 1, 2 i 3 chłopi, co z nimi śpiewają, a ci są prawie wszyscy albo zestarzały, albo umarli, ci śpiewający, co przyjdę w jedne na Łetwusti i na insi okazje chłedzyle ten obchód kalwaryści, ale dla mnie płest to jest naprzód Pan Jezus, Jego chrzciść, Jego manka. Jak my, dziecko ma pokozie, my piękna ikona, albo piękny krzyż, taki rzeźbiony, drewniany, przeniesiemy. Teraz takich też nie ma, ale ja doma mam z 19 taki jak ziewi. Nie pamiętam, że na kulu my mieli w kaplicy też takiego, on się nazywał ten rzeźbiarz Zemła, ale jak on miał, ja nie pamiętam, taki znany. I on tak piękny krzyż i te krople krwi, tacy jak, prawie jak piść na tym boły wielki, tak jak wielki slewe i ze złotem. Ile razy do tej kaplicy w los, jest nie musi wcale domyślać, co ja teraz robię, jest żona Pana Jezusa, on zdrzy na mnie i wszystko jest w porządku. Także bez tego krzyża, bez tej ikony i bez tego, żeby te dzieci musiały coś robić, żeby one szły, żeby one same dlały, żeby one mogły zaśpiewać choć jedna z luka, choć to któryś za nas. To my wiele im nie pływimy, bo teraz dzisiaj ja pewne doma ten piąt, kto jest ale na łyżki ziale te dzieci nie pójdą, a małe kto i doma śpiewa, bo leze prawie nie rozumieją nic śpiewać. Płestu przez wieki miał 7 niedziel płestu, bez to, żeby mieć formację tych katechumenów, tych, co są rechtowali, nie rozbele starsi, nie rozbele młodsi. Przez to 7 niedziel oni mieli to ostatni przygotowkę na chcenę w noc paschalną, czyli ja myślę, to jest zgadzi sobie na Wielkanoc, w tej Wigilii Paschalnej oni byli chcieli. I bez to każda niedziela i ta liturgia słowa jest kusk insio, zaczyna się od popielca, pierwsza niedziela to jest kusienie Pana Jezusa i znowu my stoimy przed wielką teologią, ale po prostu chodzi o to, żeby człowiek sobie nie myślał, że może ze swojej mocy i swojej mocy być lepszym człowiekiem. Te próbować trzeba, ale zbawić się i wybawić i odpuścić sobie grzechów nie mogę, ja myślę, nikt instytucyjny i bez to nabrakujemy tego wzierania na Pana Jezusa, tego nawet go ucałować, kuśnąc ta Boziomanka, tego dzieci uczyć, pokazać im, że w Łezce i w tym, że my czegoś nie robimy, czegoś sobie rzekomy, coś wystawimy, nie tańcujemy, nie chodzimy na dyskoteki, na inne rzeczy, że w tym wszystkim chodzi o Jezusa, że widzimy Pana Jezusa. Reszta to jest dodawka, to jest ta otulina, to jest ten komentarz. I nasi starkowie, oni wiedzieli, że tam nie ma co za wiele tłumaczyć, co tam, ale z nimi za mydlec, kleknąc, idź na stację, idź na łyżki ziale, a jak my nie mogli iść, ja pamiętam, pora razy my doma śpiewali sami i to było jeszcze lepsze jak w Łezce. Nikt nie grał, nikt nas nie kiwał, ani nikt nie cygnął za długo, a my sobie śpiewali, jak ktoś ma taką śpiewa, to familia, jak tu nasza siostra Żbita, ty by to mógł doma zrobić. Leś by sobie dał na to czas, a wy sobie lepiej, jak ktoś ma starszych czy chorych, to jest błogosławieństwo. Taci domocy, liturgia to jest
to jest albo łaska. Ja myślę, że jest tu nie da w te arkana tej teologii, bo później mamy wielki tydzień, mamy No, ja chcę pewna jeszcze o tym rzec, bo tak po prawdzie to przerechtowani, ten wielki płest na ten największy święta nasze jastre. No my jako siebie tyś mamy sparłączony z tym i taci łebrządech, które chyba miały to przebliżyć wszystko, jak to łebmywani gąbę, to co tam ci rozmaity przekazywały, jak choćby tyłe ta cotka gąbcieny Eugeniusza, która już tyś nie zieje, ale ona gada cały życie ona to robi i ona miała gąba tak jak pupa, można rzec. Ale to jest ten czas tyś wieldzigłe przezięcy i myślę, na to my musimy te dzieci przerechtować i ma tyś o tym gadać. Jo, no dobrze je tam tydzień, dwa przed jastrama z deca majic w krze i pewna brzozowych gałązów do dom przenieść, błeda wstawić, żeby było na degusy, ale ty, żeby chociaż było końsku zelono. I to jest też ten symbol nowej rzeczy, jak ci przechodzą z zimka i to samo łączy z tym Chrystusa. My tam nie mieli malowanych jajów, ale farbowani jo. I wszędzie to robili tam z chływi kurę albo ściegłeś, żeby to miały takie letko bruny, one były. Jak oni robili czerwoni, to z cebule, z tych łupinków. To oni też było zielki te jaja, ale to wszystko jajo je samym dzieckiem. Wczoraj, czy nie wczoraj, ja sobie przecież tu w internecie jakiś tam profesor amerykański godu, że w jaju nie wszystko i bez to będą mieli jedno albo dwa razy jest, lepiej srowi, ale to jest strach, bo salmonella. Jo, jajo, teraz łeda święcono z tego, z tej wielkiej soby, te wszędzie ta liturgia jakiegoś knopa, ja pamiętam, to nie było wiecie, to było potężne. A nawet Kazryna, jeszcze ze tych latach, to święcenie łegnia i święcenie łedy, to były albo soby, to było w dzień, to wcale nie było ani wieczór, ani w nocy. I ta łeda święcona z tej liturgii, ona momecła, ona je w tym zmartwychwstałym Chrystusu, w Jego dzieci, ona ma swój cel i bez to historii, które mają godu tam, to jest 40 lat, 40 pora lat, oni go dalej, ta łeda musi trzymać i ta łeda święcona jest bardzo mocno na wszelaki zły. Wielki czwort, wszędzie w parafiach wielki czwort była spływic. Ja starnimy go dalej, starsi, a mi tych jest coraz mniej, bo jest też robię story, tam oni mnie go dalej, że jak oni szli do spływiedzy, wielki czwort, tam była spływic tako dekanalno, tako konkursowe, to są przodego dałe, i oni mieli nogi. Umec nogi wielki czwort, kto je tak, jak pomiędzy z ucznia ma, wieczerniku. O, i to no bo Pan Jezus, czemu to robią? No bo Pan Jezus do swoima uczniama nogi. No jo. Tak oni to widzieli, ale to wiedziało to, że jak ja idę teraz ucieścić z desia, to ja mam do przodka są te nogi umyć, żeby my musimy pamiętać, że to były biedniejsze czasy, lecę zimk nieraz był ciepły, był parę wczasny, na świętego Józefa przez płele bruzda, także na Józefa oni urale, na gromiczną oni nasadzali ganse na jaja, także to nieraz tu wiadomo, że klimat on się zmienił, a nie teraz wiersi, bo teraz nie ma ani zimku, ani lata, ani zimy, pełny jesień, ale w tym wielkim tygodniu
no lepszy dzień na przesadzanie, nasadzenie na ziemi kwiatów i wsiele ciągle. Bulew może nie, bo mogłeś zmiażdżąc, ale to był dalszy czwort. I opamiętam, że jak me w Pucku, jak ustorunia z wykładów i okupił w takim ogrodnictwie ileś krząw i me to wielki czwort dopełnia, myślę, zdaje, w sadzele, bo to rożce do dziś to i taci wielki wszystko, bo to jest dzień błogosławieństwa. To jest no lepszy czas, czemu? No bo ten Chrystus, ten Pan Jezus, Jego moc, Jego łaska, Jego miłość. I a w palmę, bo no wiadomo palmę, ale rachli trzeba te palmę urwać. I odlezenie jak my mieszkale i tam knopa tym chwydzele z braciną tam kolłąk do masiotów i tam merwyle scinele te baśki, te gałąze, ta wierzba i ty to stojały w izbie w tym pięknym takim dzwonie i ty to kwestia było w Rumie, a nie jedni mniej, ale z temat całego godu, to jest dobrze, jak schwycła sa palma przyniesie, to jest poświęcony, to jest dobrze jedna ta puszka zjeść. Zjeść, ja. To nikomu nie zaświeci, a to jest na gorączka, na jakieś tam chorobę, na jakąś grypę, na gardło. W tych czasach to bardzo potrzebny, bo jest tak wiele chorych ledzy, że nie ma co. Ale do mniejszych dzieci, a nawet do starszych, ta palma i ten zwek z tą palmą będzie ważniejszy niż to wszystko, co my chcemy do tego dołączyć. Czemu? Bo to jest poświęcone, bo niedziela palmową, bo w palmową to sa niesie, to sa drogą przenoszą, to sa przyjdzie za Łebros, albo za Balkan, jak oni mieszkali w tych starych heciach, której takich nie ma, ale tam gdzieś nad dwyżama to sa też tam zatkłe, bo to jest poświęcone i to później jakby już metci nieraz to zaniosle i do chliwa i do Łebore, też tam pewnie nad dwyżama, żeby wzięli zły i urok i wszystko inne zatrzymały z daleka, bo to, co jest poświęcone, to niesie ze sobą zbawienie, moc, łaska, zdrowie i szczęście. I teraz jak w tym wielkim czwartce zaczyna to klaprowanie, teraz jak liturgia zakończy i Pan Jezus je zaniosły do ciemnicy, te ministrance chwydzą z tyma klekotkama i to jest kościelnie, bo to jest liturgii, ale w jednych parafiach knopi chwydzile, bo to jak kościół był we środku wse, to oni ślepasz nadali, oni śle tima strasa macie tych heci w kół, żeby wszystkim ma ogłosić, że Pan Jezus je wsodzi, że witry on będzie ukrzyżowany, tak wobec też wielki piątk i wielką sobotę. Najtere wząc taką klekotka, to są rozmaici. No widzony w jastarni, oni mają taką jedna, to ktoś miał tam, nie wiem, 100, może 10 lat wstecz zrobiony, tako co sa krący na wranga. Ona trzaskuje jak maszyna. I z tym, a w jastarni się do dziś dnia, bo ja tam łoni był prawie, nie się zdaje, wielki piątki był w jastarni, na śmietnika Majachu. I o tym jego wyglądało, że w jastarni do dziś dnia, myślę, że latus też, a źle świat dotrwał, a my doziemy, w jastarni przed rezurekcją zeszły 4 rene, chłop idzie z wielkim bambna i w kół chłeźdą ulicą, chłeźdą strasą i wali, żeby wszystkich obudzić na rezurekcja. Ale ten zwek był przez ileś lat wystawiony, zaniedbany
jak ja chłodzu tam i zbiru w poledzach te story z weki, to był 91, trzeci rok, i oni mi gadali, a to tu jeden mógł wskrzesiony i chłodzi, ale tam w latach 70. czy 60. Nikt nie chłodził, to było płynie chłoni, może przez to, że milicja, może ktoś inny tam sobie nie życzył, może kogoś ukarali za to, że trzoskuje łebnoc. Ja myślę, że tak to było i lecę mieli strach, ale tyle powrócę. O, to jest taki budzenie na rezurekcja i tam oni wiedzą wszyscy, jak on się nazywa, skąd on jest i on chodzi, on raczej gdzieś na punkt czwarty i przed rezurekcją o całe miasto w obejściu wszyscy wybudzone, a nie jednych pewne tych wagonów, albo tych, co nie mogą spać, zdenerwowani. Jo, wielko sobota, wszędzie, a w tym wielki piątek też zaboczony często, że w ten wielki piątek były taki wicydzeci, tyma rózgama, tyma brzuskama, albo jakąś taką wietwą. To płacie błega to się nazywało, jo? Płacie błega. Jo, płacie błega, ale zlezy na mnie tego nie znele. Ja to był schwytku tam ze Konsjonowa i w Strypciu, tośmy o tym powiodu, ale w Lezenie... Ja nie chcę dorodny zemi, nagrywał prawie ledzy chterny jeście to znele, ale to już je ty 4 lat temu. Jo, to tak 20 lat wstecz pewna, albo 40. I gdzieś się zdarza, ale to płacie błega i to mnie też story Ledzeń opowiadali, że no mama wiedne bra, ale nie siach, ani pas, ani klepę, ja nie brale, ale ta rózga taką urwuną i pojta, dzisiaj je płacie błega. I tak po jednym mimo tak letko weżna, bo to jest na pamiątka biciowania Pana Jezusa. I znał jakby ta szkolno za, tak jak ta klaprotka, ona by przeniosła gdzieś po życia i przeniosła sobie na lekcję tydzień rechli, to ona by mogła o tym klaprowaniem, to miało odstraszać zły dechę, ale jak tak równo klapreją, to jest tak jakby cały błyskłe maszerowały i biły tyma bułtama w ten plaster. I to taki trzosk był, jak oni tego Jezusa prowadzili. Także to było takie upamiętnienie, przypomnienie, to klaprowanie tym, że on pod strażą był prowadzony dość zbawca. I ja myślę, że takie życie jakby szkolno ze sobą, czy szkolni ze sobą są, i też nawet tłumaczył i te dziecka ma popróbować, z tą rózgą może nie, ale też jakby, że tyle jest tak letko, wszystkim ma tak, o, tak to jest, dzisiaj je płacie błega, bo to trzeba z Pana Jezusa płakać i jak coś chce lechi go skłytko, albo coś chce będzie bolało, to ofiary to Jezusowi. Bo to chodzi, że jak my mamy jakiś znak, jakiś nożądze, jakoś bardzo prosto rzecz, tym my możemy do tego można dołożyć i wytłumaczyć i to klimazotka ma, no myślę, dwa żywe strony, jak jakoś teoretyczną wiedzę, a w bialgo sobie a to spyt, gdzie to w Pobocim, w Strypciu, gdzieś tam jest włyk, ja był jachony i tam mnie dodali, że po nas jak meba, to ja był knopaty, na wiedle śle Jalgi Piątek Włeda za wekampa, Cyreny. Bo to zabezpieczy przed wszelaką charą. Nie zachwyżejesz, nie będziesz miał wrzodów, nie będziesz kaszlu, nic nie będzie, bo tesa na ta pamiątka manki Chrystusa w wekumpu. Ja nie wiem, jak oni to robili, to ja by zachodził zarys ze strachu. Ale oni widocznie mieli wizję odwogi, pewne... No bo te płeciątki morsowani, bo morsowanie jest bardzo popularne. Ale nie musi tak biegle w ta łeda i weskło klej zaraz. Ja. Lejce biegle flot brodą, albo za weselne
no to by było nie do wytrzymania, nieraz. A nieraz były parę ciepłe. Na ślad jednego, że na Józefa nieraz oni chodzili, na 19 marca oni chodzili normalnie bez. Tak były ciepłe. A ja nie pamiętam, żeby aż tak za mojego dziecka, żeby ten zimk tak przeszedł, żeby był taki ciepły. Jo, i teraz mamy wiele w tym Wielkim Piątku, no, a na płest, popielec, to mnie babcia goda, ale my tego nie robili nigdy. No, do szkoły wziąć grobkę, tak, ci weswiniony, i kusk popiołu, i takiego drobnego piosku, i siorować. Jo, ale to było w całej Polsce, to było, to myślę, w Siandze, że w ten wieczór przed popielca oni, gospodanie brały patelnie, grobci i cieściały, fiksowały, jak to by rzekło, myły, żeby to było blank i to wisały gdzieś tam na półce, na sztachyce. Jo, to nie było używane, bo teraz nic właściwie takiego prostu nie pamiętam, ja nie wiem, jak lecę tak mówię, ale przyjdę nie jedni z biedy, a dradzi z wiary to robili. I przez cały quest źródłego mięsa, nieraz i jajów, nie jedle, le bulwę pulci, sledze, tej sledze były tony, i były ich wiele, teraz to jest luksus. Luksus. Ale myślę, że to było też dla zdrowia, bo jednak te nasze organizmy brakują takiego czasu, kiedy one wszystkiego nie mają. Jo, ale ty jak tam oni gdzieś tam cebulę, czy czegoś tak, że oni pewne z głodu nie umerli, a tak skromno, tak jak to gadają, zmiarci oni prawie wszyscy byli, bo oni nie mieli cekru, nie mieli bomku, nie mieli kuchni za ciaste, jo, nie mieli żadnych kuśków, także po prostu żadnych chleba i pulci i sledze, to dzisiaj dnia, ale to nie było sledze piekły, to było cole małe solony w beczce, także oni jak oni kupili taki półbecz sledzi, coś tam na początku questu, to oni go mieli przez cały quest aż do Jastrów. I zresztą śledza, jak wetery się do szkoły, ja sobie jedni go wziął i żeby dziecka ma pokazać, ty one by rzekły, no my tak w domu nie mamy, to rzadko mamy ryby. No i my nie mamy, bo teraz śledzi w naszym morzu je parę małe i takie zmiarki podobno one są, wiecie, ćniały. Jo, ale wszędzie ja już pamiętają, jak przez wieś, przez lesy, no, dos na tydzień jachu jednego kłenia, taki zmiarki ten kłynik był, ale z całą kastą śledzików. I wrześciu, ryby, i on nie miał wogi, on to miał taki, na ścianie miał go takie miska, ale to były ledowony, to nie było taką. I ty on tam wiedział, że to tam jest 2 czy 3 kilo i on zakuł gospodani jakiś papier, albo tam ona też z Wamboryszka przeszła. Jo, także tych śledzików, czy szprotków, czy śledzi, czy dorsia, jak on z dorsia jechał, to było prawie za darmo. To tak jak dziś by było, myślę, 3-4 złotych za kilo. Jo. Tego masa ujedle, ale i o tym, że w całej Polsce na nie mieli jeść nic właściwego, ani żadnego mięsa, ani woszta, ani masła. Tego ja nie wiedzę, ale jem z płytku ledzi, co 10 dnia przez cały te 10 dni jedzą plus chleba i popijają łydę. To jest płytku. Jak dać rada, to ja nie wiem. Jebus w popielec i w Wielki Piątek. Takim, żeby nie jeść nic prawie, ale żeby cały 40 dni na chlebie i łydze
prawie nie jest dla mnie do wiary. Ale tyś trzeba by to było na rzecz, spróbuj ta w ten popielec, albo spróbuj ta w Jadzi Piąt, to paźna byli, to cygnie na to, na tamto, ale jak człowiek sobie z tym daje rada, jak to ofiareje, to znaczy, że to nie jest taki. Ale co? To jest ktoś, kto ma charakter. Ja myślę tak, ale z tym questa, żeby teraz pokazać, że to nie chodzi o to, żeby być śmierci i nie było do zdrowia, albo tam do oczyszczenia organizmu, ale do Chrystusa i za pokuta ten quest wziąć, tu by był kłopot. Tu by musiał znaleźć jakoś historia kogoś, co nie jest księdza i żeby przeszedł i powiedział, że co ma, bo ksiądz musi, a tak jakby przeszedł chłop, jakiś profesor, czy ktoś, czy nawet dyrektor i rzekł, i o tam Jadzi Piątki nie musiał nic jeść, pijał od rana do wieczora płyda, bo jantowa arbata i ty, ja wiem, że to mnie pewna jak reształe ty mam co Panu Jezusowi ofiarować. Nie wiem, jakby do tego questu, tak ci go strzysi, go przekonać, namówić, bo teraz jest fitness, a nie quest. No ja to prawda. Jeszcze ksiądzie profesorze, ja chcę się spytać, bo jesteśmy w takim czasu, kiedy jest ten rok łaści, rok jubileuszowy, w takim krótkim, może, bo to tyś tych, którzy nas słuchają, oni tak są ciekawi tego, co to jest ten rok łaści dla nas, dla wiernych. Nasi dzieci jest bardzo krótki. No i parę razy przeżył rok odkupienia, to był 2000 jubileusz urodzenia Pana Jezusa, 2000 lat, jeśli tyś, 75 pewne, 50 nie, bo my nie było na świecie, 1950. Ale to jest taki rok, że każdy, kto odwiedzi Kościół, Kapleca, Kalwaria, łoni do miejsca, zdaje, do końca listopadnika, Kalwaria Wejherowską, ja specjalny odpust związany ze świętym Franciszkiem. I każdy, kto tam choć na minutę zastygnął autovelos, pomodlił się za Ojca Świętego i ta intencja wzbudził, mógł ten odpust zupełnie każdym molu tej Kalwarii dostać, zyskać. Także matery mamy tych kościółów jubileuszowych, zadaje Sionowo, jest Stworzewo, jest Wejerowo, nie wiem, kto tu jest. Styże na Żukłe. Jo, także tam jak choć na chwilę za interesy, jak ja bym miał lekcję, to ja bym wymyślił ta pielgrzymka, ten wyjazd, ta wycieczka, tak, żeby zejść na Kalwarię, czy zejść ten odpust z tymi dziecami, ale zapewne umałciec, ale pod ta góra zejść idź, ale sobie coś zaśpiewać, coś ofiarować. I rok odkupienia, rok jubileuszowy, rok łaści, to samo nie przyjdzie. Na moment okazja, żeby jakiś rozdrag trzeci, dziesiąty, o tym mam dzień w dzień w kościele, ta leżność, żeby, bo tu jest miłosierdzia Bożego w Toruniu, tu mieszkam, ten odpust zyskać, ale nie rosi tego człowiek zabądza i sobie myślę, dzisiaj wcale staniemy w tej intencji. To nie działo z automatu ten rok łaści. To jest wiele wod, że my o tym wiemy i jak przyjdzie pewna cypli,
razem z jakimś wyjazdem, z jakąś wycieczką, z jakimś planowaniem, dobrze by było sobie to sanktuarium, czy ten święty mol zatwierdzony przez biskupa nawiedzać, a osobliwie myślę taki sanktuaria jak Synowo czy Wejrowo, żeby mógł sa Końsk umąciec do Pana Jezusa, żeby choć tam kilometr, dwa człowiek przeszedł. To ma taki pedagogiczny efekt, bo oni nie będą pamiętali, że był rok odkupienia, czy rok łaści, jaki to był dokładnie rok, ale że oni byli, że oni szli, że było ciężko, że oni się modlili, że oni później tak się cieszyli, że oni nazad do autobusu przeszli, albo mogli sobie czegoś napisać, to i ma wysłanie na całe dzieci, a nie ma tych będzie i na wieczność. To znaczy my jesteśmy, że to jest nasi dzieci idzie parę lot i chudkłe, a później sobie powie, że to ledwo zdążysz widzę przed śmiercią do tatki. Ja, to prawda. To prawda. Książę profesorze, wielki Bóg zapłac, to będzie fajna liczba dla tych naszych szkolnych i no piękno by było, ciebie co z tych nauków no stało też i było wprowadzone później dla dzieci, ale to co ksiądz profesor Gydył, to jest ten przykład i to jest to przeżycie. To moim zdaniem jest też jak uciąć dzieci to najważniejsze, bo oni o tym później gadają i to jest to ciekawe, że sami są w stanie jakby powiedzieć co oni przeżyli, także te wskazy jak najbardziej dla nas są ważne. No przed nami jest jeszcze pewna te karnawały, a później zypuste i wielki płest. No i bardzo cieszę się, jak ksiądz profesor znalazł czas i z nami opowiedział. Myślę, że ważne jest też to, że... Wielki płest jest trochę tak jak żałoba. My w liturgii mamy żałoba, plus jadzi piątki i wiadosowe, później i nie, później jest chwała i dzieci. Zmartwychwstanie. Także jak my tu wiadomo o tym dzieci, o śmierci, o zbawieniu, albo potępieniu, o pokutce i karnawale, to musimy pamiętać, że ten akcent jest położony w naszej świętej wierze i w naszej kulturze polskiej. To nam wiecie, jak to spędza 100 lat. Ten Chrystus z nami, a my z nim, że to jest dzieci, że to jest pełnią, że to jest full of grace, jak oni po angielsku gadają, że człowiek jest przeznaczony, stworzony do chwały, do szczęścia, do dzieci, ale po drodze w jednej jest jakiś krzyż i na samym końcu i naszej drodze w jednej jest Pascha. To przechodzenie do wiecznego dzieci przez śmierć. No przez chrzest, że jest ma bele odrodzony w jego śmierci, umrle do grzechu i teraz jemy do jego chwały i do nieba. I tego wszystkiego nasi ma szkolni ma i ledzy ma co nas będą słychali z całego serca dzieci. I to jest wspaniałe i też myślę sobie, że je praktycznie codziennie dzonkują i w modlitwach starszym mama jeździeje, ale tak Panu Błegu, że je mam leźność to wszystko przeżywać i mieć tak głęboką wiarę, bo też wiem i jako dyrektor też szkoły, że no wiele tych młodych ludzi jest pozbawionych tego, a wiemy, że to co je, to oni widzą to w komórkach, to tam tego nie ma prawie. Oni mają bez derchład cygnięty od te błęda. No to jest na dzysy ten czas, no taki bardzo zdradliwy, smutny, no i temu tyś, no ty wiele lat nie widzi sensu, że to jest taki prawdę smutny. Tym bardziej my jesteśmy im potrzebni. My musimy świecić niby z weseną, ale tym, co nam Pan Jezus daje.
I tym przykład, a także wieldzie Bóg zapłac i wszyscy go dobry go tyś z naszej strony, iście bądzymy wspólnie młedle leso, także z Błegiem. Pana Boga, wielki Bóg zapłać.